Horlama ve apne kulak burun boğazda sık karşılaştığımız durumlardır. Genellikle burun içi bir takım patolojiler, deviyasyon gibi, polip gibi, burun içi konkaların şişmesi gibi durumlar, bademcik büyüklükleri, dil kökü sarkmaları veya yumuşak damakta sarkmalar, küçük dildeki sarkmalar, bir takım tümöral oluşumlar, gırtlaktaki oluşumlar bu horlama ve apnenin nedeni olabilir. Bunun yanında aşırı kilo, hormonal değişimler yine horlama ve apnenin nedeni olacaktır. Biz kulak burun boğaz problemlerini kaldırdığımızda hastalarımız genellikle horlama ve apnenin geçeceğini düşünür. Evet, burun problemlerini düzelttiğimizde, boğaz problemlerini düzelttiğimizde horlama ve apne epeyce rahatlayacaktır. Fakat hastalarımız kilo almaya devam ettikçe veya kilo vermediği müddetçe, alkol kullanımına devam ettiği sürece, bir takım ilaçların kullanımını bırakmadıkça antidepresanlar gibi horlama ve apne tamamen iyileşmeyecektir. Olayı bir bütün olarak almak gerekir. Sadece kulak burun boğaz hastalıklarının ortadan kalkmasıyla horlama ve apne tamamen düzelmeyecektir.